Pero kuan na niya. Ay, bantol. Welcome to my vlog. Tipasamar kami yana. Adi mga kasanaol, isda. 6 ka kilo nga lari nga isda nga adi, siriyang hin kape, adtong pinutos. Tapos adi, biskwit, kape, saka putos. Okay, mga kasanaol, biyahe na kami yana. Tipakadto ha Samar, sana magin maupay iton amon biyahe, waray la baga maraot nga mahitatabo. Tagan la kami lakas ha aton kagarahom nga baga maupay la it aton biyahe. Okay, damo nga salamat, sana all. Adi na kami ha kuan, San Fernando. Kaabot gihapon. Oras alas 4, o alas 2:30. Tira didto, nagngaon iton ginakpanan. Yan, pulutan. Driver ya. Panan. Driver, panan ya. Kalimot la ko ngaran.